Mon adorable enfant, toi qui es rejeté et délaissé, toi que l'on appelle sans cesse abandonné, pour moi l'Éternel, tu es l'enfant bien-aimé que j'ai toujours rêvé avoir. Avec impatience, j'ai attendu ce merveilleux moment ta venue au monde. J'en suis tellement content et honoré. Tu es la plus belle sérénade que mon cœur a composée, que ma bouche chante sans répit et sans regret, avec joie et fierté. Perle rare et extraordinaire. Or toi, aucune créature n'existe. Créée en mon image et selon ma ressemblance, les couplets et les refrains de ta vie, minutieusement écrits par moi, sont uniques et identiques. Personne ne peut le lire et comprendre les notes écrites sur le solfège de ton avenir. À chaque fois que j'ouvre la paume de ma main et que je t'aperçois, je suis inondé de bonheur et me rends compte vraiment de ma puissance et de l'esthéticien que je suis. Oh, brillante et incomparable étoile, ultime et spéciale invention de mes mains, trésor de tous les âges, né pour un but, appelé pour l'impact et la différence, tu es la lumière de tous les temps, destinée à manifester ma gloire de génération en génération. Peu importe la voie par laquelle tu es né, peu importe l'opinion des uns et des autres, peu importe les débats qui se font à ton sujet, peu importe ce que tu es ou ce que tu as fait. Peu importe les appellations par lesquelles on te nomme et la façon dont tu es traité. Peu importe les ignominies et les affronts. Peu importe ce qui s'est passé ou ce qui se passe actuellement dans ta vie. Ce qui importe, c'est ce que tu représentes pour moi et ce que j'ai prévu faire de toi. Oh mon enfant chéri, sache qu'au-delà de tout ce passé amer qui déchire ton cœur et toutes ces blessures de ton âme qui sont toujours vives et douloureuses, je t'aime d'un amour vrai et illimité. Je ne t'ai pas abandonné ni oublié. Par ma présence, depuis le sein maternel, j'ai pris soin de toi comme la prunelle de mes yeux et par mon amour, jour après jour, je te donnais le souffle de vie. Ayant de la valeur pour moi, pas à pas, dans le silence, je te conduisais et dans l'anonymat, je résolvais les énigmes très difficiles auxquelles la vie te soumettait. Si nul n'a porté sur toi un regard de pitié pour te manifester un peu d'attention, moi l'Éternel, je porte vers toi tout mon cœur, plein d'amour et de tendresse pour te dire par toutes les langues du monde à travers le sacrifice de Jésus que je t'aime. Je ne me lasserai jamais de te dire que je t'aime. Avec le sang de Jésus, je le crie sans relâche à grand caractère pour l'éternité sur la terre, dans les cieux. Pour moi, tu n'es pas une punition, mais une ultime invention. Pour moi, tu n'es pas un accident, ni un incident, mais un honneur. Pour moi, tu n'es pas une honte, ni une opprobre, mais une gloire. Pour moi, tu n'es pas un échec, mais un succès.